Jak się pan nazywa? Jaką firmę pan reprezentuje? Marek Sojepanek, firma Wirings. I czym się zajmujecie? Jesteśmy producentem wiązek kablowych na kontraktowo. Współpracujemy z firmami, które produkują swoje produkty, konstruują nowe urządzenia, maszyny. Jakiego typu to są urządzenia? Te kable do czego? Praktycznie do przewody produkujemy sygnałowe, zasilające, przesyłu danych, ethernetowe, do maszyn, urządzeń, do automatyki, branże praktycznie wszystkie, AGD, samochodówka, medyczne, militarne. Głównie w Polsce czy za granica też? Produkcję robimy, współpracujemy z firmami z Polski, ale też także z Europy, Niemcy, Szwajcaria, Anglia, Holandia. To stałe, ale ciągle są jakieś nowości, zmiany konstrukcyjne, pomysły, więc też są zmiany produktów dotychczasowych na inne złącza, lepsze parametry, wymagania, więc też się dostosowujemy do tego, ale tak jak mówiłem, jest to zgodnie z tym, co klient wymyśli, konstruktor, zmiany wtedy. Ale rozumiem, że kablami to płynie głównie prąd, tak? Coś jeszcze? Światłowód. Idzie światło, idzie sygnał przede wszystkim, można powiedzieć, tak samo. Sygnał to znaczy? Ethernetowy, przesył danych, jakiś cyfrowy tak zwany. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Marek Sławek.